Nyob zoo cov phooj ywg, sij hawm no tuaj txog ntawm ib lub zos Mab los yog zos Kub Thawj na. Lawv muaj ib co duab nyob nraim ncauj ke na yom, ces lawv ua cov duab poj niam txiv neej txawv txawv na, ces tsis paub tias yog dab tsi na. Ces peb mus saib kev saib yog dab tsi nej paub no ces ho sau ntaub sau ntawv tuaj hauv qab no peb tham kev paub na cov phooj ywg. Xws li nej pom ntawm no na cov phooj ywg, tus duab los yog tus ntoo lawv muab kos zoo nkaus tus tib neeg no ces yog ib tug poj niam na. Txhais ncej qab ces loj npaum kav tsawb liab na, ho tus niam hluas ces tib lub dub nciab ho loj li loj, ua ob lub mis mas loj npaum taub ntoo. Ob sab tes tuav ob tsab ntaj ho coj ib txoj saw hlau, tej zaum los yuav hais tias tshav kub ntag. Ho ntsej muag ces loj li loj, rau pham phoob xwb. Saib mus saib los kuj zoo nkauj, saib mus saib los kuj txaus ntshai na. Ob sab tes tuav ob tsab ntaj no xyov txhais tau li cas. Ib sab ces muaj lub daim ntxaij na yom, daim ntxaij. Tej zaum kuj yuav yog lawv caiv los yog tsis pub kov los yog ua cas na yom, los nrhiav txoj kev nce mus tsaum saum lawv lub zos na. Daim duab thib ob no ces yog ib tug duab ntoo, lawv txua ntoo los zoo nkaus tib neeg thiab, yog tus txiv neej na. Tus kwv ces loj li loj, ob sab tes tuav tsab taus na, tuav tsab taus. Ntoo lub kaus mom thab ham, ob lub qhov muag dawb paug, kaus niam loj loj ne, txaus ntshai tiag. Muaj ib daim ntxaij thiab na yom. Ua qhov sab pem yog daim duab qub na, tej zaum ntshe ib xyoos lawv ua ib zaug na yom. Daim qub sab pem ces twb qub qub lawm na, tus duab sab pem, tus sab nram no ces ua tshiab, tseem tshiab tshiab ntoo tseem nyoog na. Rov qab coj peb mus saib tus duab poj niam. Twb twg kav cig mas pham phoob ho ob lub me txawv taub ntoo ces loj li loj ne. Hawb yog cov phooj ywg tsis tau pom duab li. Ho no yog nyob rau txoj kev tawm na yom, txoj kev tawm sab pem na ces lawv ua ob tug yuag yuag na, tuav tsab ntaj ib yam nkaus, tus txiv neej ho tuav ntaj na. Tshais ntxaij ib yam thiab. Tus no mas ho ua quaj quaj ne yom, los los kua muag ne. Ob tug ntshav mas ua tib tug ntsej muag txaus txaus ntshai os. Ho ob tug no ces ua ntsej muag quaj quaj ne, tuav tsab ntaj ne. Puag ta nrad yog lub qhov rooj nkag ne yom, no yog qhov rooj tawm ne. Lub qhov rooj tawm sab pem lawm, yuav tawm mus rau hav zoov lawm. Ces lawv ua daim duab quaj quaj na, tuav tsab ntaj quaj quaj na. Nyob li tom no ces daim duab poj niam na, daim duab poj niam tuav tsab phom na, tus poj niam tuav tsab phom, ho ua ntsej muag quaj quaj thiab. Lawv nyob ntawm ib sab ces lawv kuj ua ib daim ntxaij rau thiab na. Ces nyob rau qhov rooj nkag thiab qhov rooj tawm ces lawv kuj ua sib txawv na yom, tsis sib thooj na. Ob tug pem no ces lawv ho ua duab quaj quaj lawm no na yom.